The word of the day is Novu Novu Kel-la é novu Kel-la é novu N kunpra un bistidu novu. N kunpra un bistidu novu. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.